You see, anak-anak kena fikir naratif, bahasa yang disebut who dictates the language of discourse. Itu the Western media, the Western capitals. Bagaimana dia terangkan perkembangan di Gaza, peperangan di Gaza. Mana ada perang di Gaza? Yang ada adalah serangan ganas rejim Israel ke atas rakyat yang tanpa alatan ketenteraan. Kalau ada pun kelompok-kelompok kecil itu hanya rebellion forces, ya, macam guerrilla warfare dulu. Tapi ini bukan perang. Nah, ini kita kena betul istilah serangan ganas Israel. Bukan hari ini, 68 tahun terus menerus. Tanah dirampas, rumah dirampas, ya. Sekarang ini pembunuhan beramai-ramai disebut genosid. Orang di Amerika yang bicara mempertahankan Israel, apakah dia tidak ada ilmu? Dia ada ilmu. Apakah dia tidak punya cukup information? Dia ada cukup information. Masalahnya di mana? Masalah itu kemanusiaannya, manusiawinya dan nilainya. Sebab itu untuk ada kaitan dengan Malaysia, saya paling tidak tolerate di Malaysia ni orang tanam kebencian kaum, you know. Ini semua bibit racism ini. Di Malaysia pun ada bibit itu. Ya. Kita akan bekerjasama dengan mata macam kita, bukan mata yang sepet, dan warna kulit kita bukan warna kulit lain gelap. I mean, apa dia ni? You ni orang Islam ke? Apakah orang Islam tu mengizinkan penghinaan kerana kulit? Apakah bukan Bilal, bukankah paling bibir yang tebal dan warna kulit yang hitam, tapi didakap oleh keluarga Rasulullah SAW sebagai anggota keluarga? Sudah ingat masa Bilal itu bersama sahabat-sahabat Rasulullah SAW, dan salah seorang daripada mereka panggil Bilal, Yabna Sauda, hai anak orang wanita kulit hitam. Itu disergah oleh Rasulullah SAW 3 kali. Apakah dia hitam? Memang betul dia hitam. Dulu dia hamba, memang dia hamba. Apakah factually correct bila disebut kamu anak orang kulit hitam? Betul. Tetapi dari segi nilai dan akhlak dan akal budi itu menghina. Bagi Rasulullah surga. Dan apa jawaban Rasulullah? Dia, Bilal itu ahli baiti, ahli keluarga aku. Jadi sudah anak-anak sekalian, kita kena latih begitu. Dia orang kata ini pro Cina sebab dia baik dengan DAP. Nothing to do with that. Ya. Tapi kita ni kemanusiaan. Apa hebatnya Melayu ni? Melayu ni kena paling tinggi budayanya, paling halus dan sopan santunnya. Melayu ini asalkan jangan kamu hilangkan martabat dia dan prinsip dia, macam bahasa kita, agama kita, budaya kita, sastra kita, itu identiti kita. Kita rangkul semua yang lain. Apakah ini baru? Tidak. Daripada Kesultanan Melayu Melaka ada penasihat di kalangan orang India. Ada khalifah-khalifah besar. Penasihat-penasihat ni daripada orang Kristian dan orang bukan Arab dan orang Yahudi. Tapi dipilih orangnya yang ada nilai dan akhlak. Mana sentimen kaum yang kena jaga. Balik pada soal Gaza ini yang saya kaitkan ini, kerana sentimen kaum itu dan kebencian terhadap Islam dan Arab itu keterlaluan. Apakah kupasan ini baru tak? Salah seorang sarjana dari Columbia University yang terkemuka, Edward Said, a Christian Arab, dia tulis apa yang disebut devastating critique of Western anthropology and social sciences. Tahun akhir 70-an saya fikir. Karya dia Orientalism. Dia tunjuk bukti bagaimana orang sarjana-sarjana barat ini tanam itu. Sampai orang yakin yang bukan barat itu inferior.
Yang bukan Kristian itu tidak sama status. Maka sebab itu disebut masa penjajahan dulu disebut tentang Christianizing mission, untuk menyelamatkan orang, memberikan tamadun kepada orang-orang yang dijajah. Jadi ini mentaliti ini yang tersangkut. Saya kadang heran, sebagian kawan-kawan saya, kan saya pernah di Amerika, bagaimana kawan-kawan yang baik. Tapi tidak semua. Saya mengajar umpamanya University Georgetown, itu majoritinya menentang imperialism. Majority profesor dan mahasiswanya itu menentang Zionism dan keganasan Israel ke atas Gaza. Nah, kita betulnya negara kecil. Bukan maksud kita mampu perang dengan sesiapa, tetapi kita juga manusia. Kita ada nilai kemanusiaan. Orang dibunuh harian, rumah dibom, masjid dimusnahkan, gereja dimusnahkan harian. Paling tidak kita bersuara. Itu yang mampu. Dan anak-anak harus disedarkan, bukan dengan picisan. Kadang-kadang ceramah-ceramah agama picisan, benci sana benci, tidak. Ini bukan kita kebencian itu terhadap kezaliman, bukan kebencian terhadap orangnya, atau kaumnya, atau agamanya. Sebab itu kita harus teliti. Saya anggap mahasiswa ini mesti ada apa yang disebut pencerahan, critical thinking, okay? Creative and critical. Kalau tidak kita dengar factually flawed, dari segi agama pun flawed. Sebab dalam agama ini dia menekankan soal kemanusiaan. Okey, kita sebagai orang Islam soal akidah, soal akhlak, soal syariah, kepribadian, tetapi berhubungan dengan lain itu ada kemanusiaannya. Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu pernah ditanya, apa hubungan kamu dengan orang Islam, apa beda dengan bukan Islam? Jawapan itu tajam. Apa jawapan Sayyidina Ali? Dia kata sama-sama Islam itu disebut akhukum fid din, saudara kamu dalam agama, karena innad dina indallahi al-Islam, dan semua ya, persahabatan. Jadi oleh itu, jadi dia kata kalau bukan Islam macam mana? Kalau saudara kamu dalam agama itu Islam, dengan bukan Islam macam mana? Dengan Islam akhukum fid din. Dengan yang lain, akhukum, digunakan istilah akhukum, saudara kamu, fil insaniyah, sesama manusia, jadi kategori manusia. Ini kalau ada kefahaman begitu, dia tak jadi cetek, bebal seperti mana ada sekarang. Jadi dalam soal Gaza, tanpa kira sama ada orang itu keturunan Yahudi atau keturunan Arab, kezaliman tetap kezaliman. Dan yang kita bantah keras ini kerana bagaimana manusia dengan tahap tamadun sekarang 2024 dengan segala kecanggihan ilmu masih mengizinkan kezaliman dan kita tidak berupaya apa-apa. Semalam Putera Muhammad bin Salman, Arab Saudi, maklum ada persidangan khas OIC di Riyadh dan minta saya hadir. Jadi saya jawab, saya kata insyaAllah saya cuba, tapi saya kata harus adalah yang kuat sikit. Kau tidak macam lemah. Tengok kenyataan-kenyataan Amerika dan UK. Israel has attacked Iran. Well, we must strongly encourage Israel to stop this. And then next sentence, where we warn Iran not to retaliate. Ni apa punya perhubungan antara bangsa ni? Bukan you belajar tu bagus. Tapi teori yang itu mana? Tak ada. Is there justice? No. Is there humanity? Tidak ada. Jadi tidak ada justice, tidak ada humanity. Bagaimana boleh kita cakap soal hubungan antara bangsa tanpa memikirkan soal kemanusiaan dan soal keadilan? Jadi kalau saudara tanya saya, memang kadang-kadang sahabat-sahabat saya beri nasihat, Anwar, kita negara kecil, jangan keras sangat. Nanti kita pelaburan di Amerika tinggi. Tapi saya kawan baik juga, saya baik juga. Hari itu di Vientiane saya jumpa Anthony Blinken 1 jam. Pelaburan, tapi Gaza kita sebut juga ya.
Bab Lebanon kita sebut. Jadi saya berkawan. Amerika kata janganlah baik dengan Putin, Rusia. Saya kata itu masalah kamu lawan. Janganlah suruh kami pula. Kami ini negara merdeka dan berdaulat. Jadi kami buat keputusan untuk kepentingan rakyat kami dan negara kami. Oh, dengan China begitu juga problem. Tapi apakah kita hentikan hubungan baik dengan Amerika? Tidak juga. Ada keupayaan, ada tahapnya. Jadi dalam hubungan antarabangsa tu, tak apa kalau esok kalau Profesor Yu setuju, saya pergi kuliah tambahan di situ. Itu memang dialu-alukan. Betul-betul kita harapkan membuat jadi profesor, membantu dalam kuliah hubungan antarabangsa. Baik, Datuk Seri boleh teruskan dengan soalan. Datuk Seri nak minum, silakan minum juga. Jadi ada seterusnya soalan dari warga Dewan, silakan.